News Fast Karbi Anglong News Channel Ingdeng kethom ke chok katalon pon. Nijang Karbi Anglong Lakhatrok Bitung Reng Thama Constituency Tumpreng Karlitang Sing Ronghang Memorial Park IB Along News Fast Karbi Anglong News Channel Ingdeng kethom ke chok katalon pon. Bangso ningkan kethom ke chok katalon pon May Along News Fast Karbi Anglong News Channel CEO Prasanto Ronghang Lapen Editor Sopen Terang Tami Cetong Dunsi Perang ke doan pen Mesensen News Perang Kiatum Kopi Koson si ke claim ke dam pon nang jima Arona tang hei bidi sore cipi cepajir pon lo. May ke cheng pen kijut dun cap bang sondon terang pen si cepahem pu pon lo. Lapen ahin pen nang kacetong dun News Fast claim rap akorti injiratum ke doan nang kacetong dun si News Fast Karbi Anglong Ingdeng kethom ke chok mati Third Foundation de ingsam jin pen pachun pon lo. Ke cheng pen non Ingdeng kethom an ke chok ang bong pen isi ke claim kacepaduk mati Best Award anong itami abang Putin abang Pitin aphans tami pipajir pon. Nong e kelong dun laki dongka mukam pen Robinson Rongpi Bothat lang so pen Rajan Ronghang Hamren pen Mohen Rongpi Kheroni pen Rensing Teron Umpanay pen Davidson Teron Lapen Best News Reader Kacherong Pharpi Lapen Songjalin Inglengpi Lapen kaprek award anong e CEO lapen editor arideng pen si pipajir pon lo. Lapen lamthe si hini chethan chimum pon si May misen pen pachun pon lo. Lapen kaprek a news channel ahem tun ason si Malong News Karbi Anglong Today Karbi Anglong News Karbi Hills Live atum tami kopay ke mi pen nang chitong dun si News Fast Karbi Anglong News Channel ningkan kethom ke chok amay ardi nang pidon. Okay, tarapung pen Joycing Tero. Lagi dikira kita boleh kira ni. Dan patlang ini patlang dadak, tidak dak, nanggut dadak atau alangli. Dong kamu kampen Sanjay Finti News Caf Karbi Anglong News.